Tadi su bikin surat pernyataan, su mangaku kan? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.